Jälle vaba Eesti riik ja vaba Läänemaa, kuid ikka leidub napakaid Venemaad aru saa, et ei või oksa raiuda, kui ise istub pean ja rahva vara raisata, vaid seda hoidma peab. Et ei või oksa raiuda, kui ise istub pean ja rahva vara raisata, vaid seda hoidma peab. Veel alles vanad ja maooned alles rauas tee, kui puudub tuttav sõbrake, me rauas ruunake. Kas tõesti riigi juhtidele ükstas kõik on see, et isa tehtud töö jääb jutuks lastele? Kas tõesti riigi juhtidele ükstas kõik on see, et isa tehtud töö jääb jutuks lastele?